Prepárense porque se viene con todo. La feria de ferias. Santa María la Alta Puebla, barrio San Francisco, en honor a San Francisco de Asís. Llega el grupo que está sonando con todo. Revolver. Nací en el agua caliente, después vine a Culiacán. Somos los que estamos. Revolver. Dicen que soy engreído y arrogante, no soportan verme puro pa' delante. Tocando todos sus éxitos. Revolver Cannabis. Despertó una patrulla en la carretera para el deportivo alta velocidad. Quítese, señor, esos lentes carrera, porque la cara le quiero mirar. En Santa María la Alta Puebla, barrio San Francisco, martes 4 de octubre 2016. Tradicional baile de feria en el lugar de costumbre, totalmente lonado. De la vida, lo que venga, aquí estamos siempre listos para jalar. Por el cachas de pantera, por supuesto doy la vida por Iván. Mi vago siempre he sido, y en el barrio Cholo Iván. Llega Revolver Cannabis. Cayeron de madrugada y así cayó aquí el gobierno. Alguien les dio sandiseña de la ubicación del viernes. Además, la banda Chacalosa de Jerez, Zacatecas. Sí, la banda Chacalosa de Jerez, Zacatecas. Y esta es la Chacalosa, pariente, del meritito Jerez, Zacatecas. Por si fuera poco, banda Tierra Querida. Me da igual si no les gustan mis tatuajes, no me importa andar quedando bien con nadie. El grupazo Aliación del Norte y Sonido Transforme, puesto por 120 pesitos y en taquilla un poquito más. Venta de boletos en Novedades Betty, 2RF y Carro de Sonido. La comitiva te invita. Hoy nomás Santa María la Alta Puebla, barrio San Francisco, martes 4 de octubre. Estanterías metálicas, Lejuser, siempre los mejores eventos. Síganos en Facebook oficial o en www.feriasanfrancisco2016.tl. Yo sí voy, plaza totalmente lonada. Como baja siempre al tiro con los naipes, atrevido es el muchacho, al volante de la empresa y querido por la gente, un cerebro para la